Munarqanki Dios Tatay kay lugarpi kanayta. Agradecekuyki, Señor, qanpaj munayniykirayku kay lugarpi kashani, Señor. Parlapayariyta munaspa palabraykimanta wawasniykiman. Pero chaywanpis noqa yachani, Señor, runalla kani, pantayniyoj runa kani, Dios Tatay. Chayrayku munani qan parlapayarinaykita palabraykimanta wawasniykiman. Mas kawasniyki ichá karumanta de la misma manera jamunku. Tiemponta churaspa, qolqenta gastaspa, Señor. Ima ruwakunanta saqespa Dios Tatay kay lugarman jamunku. Ama qhasipaj kachunchu kay lugarman jamukusqanku, Señor. Palabrayki sonqonpi sumaj tarpusqa kachun, Dios Tatay, wiñananpaj creyente kawsayninpi. Palabrayki yuyayninpi sumaj grabasqa qhepakuchun. Dios Tatay, mañarikuyku, sonqoykuta kichariyku, Señor Jesús, kay sonqoykuman churay palabraykita. Pero chaywanpis cuenta qokuyku, kay sonqoyku ch'ichi, yuyayniykupis ch'ichi, ch'ichichakapuyku noqayku runa kaspa. Llimphuchawayku Jesucristo chay qhapaj yawarniykiwan, palabrayki kay sonqoykupi qhepakunanpaj, cambiasqa kanaykupaj. Qan dirigiriwayku Espíritu Santoykiwan kay momento. Mañarikuyku en el nombre de Jesús. Munayniyki ruwasqa kachun. Amén. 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 Chukurikusun, hermanos, hermanas, kay jina k'achitu sillas kaypi, hermanos, qan chukurikunaykipaj cómodamente. Pero ojo, ma puñunapajchu, uyarinapaj Tata Diospaj palabranta. Simista wisq'ayusun, ninristataj kicharisun. Imanintaj Tata Diospaj palabra? Primera parte, primer pasaje nin, ama sonqoykichej phutikuchunchu. Piskunatataj sonqoychej phutisqa? Kay sonqonchej llakisqa a veces, muchas veces, p'akisqa muchas veces sonqonchej. A veces kay pacha kawsayninchejpi tiyan llakiy, problema, onqoy, sufrimiento. Manachu qanpi chay wawasniykipiñataj? Manachu wawaspi chay kanpuni imallapis, hermanos? Tiyan necesidad, a veces tiyan deudas, a veces wawas llakichisunki, a veces wawas ma iglesiaman riy munanchu, a veces economía faltan, hermanos, hermanas. Ashkha ima sonqonchejta llakichiwanchej. Y muchas veces, hermanos, mana tranquilo puñukuytapis icha atinkichu, mana tranquilo mikhuyukuy atinkichu, q'ala sonqoyki llakisqa, sonqoyki p'akisqa, o ichá pareja ukhupi entre esposo y esposa ma allintachu kawsakunki. Ichá kunita momento qan nishanki, Yachallawaj esposa imaynachus kasqanta. Noqa munani cambiayta, noqa munani k'achituta kawsakuyta, pero ma entiendenchu esposay. O al revés, hermanas kajkuna ninku ichá, Noqa munani k'achitu kawsakuyta, pero kay esposoy ma entiendejmantachu. Ma entiendejmantachu iglesiamanpis jamun mink'asqa jinalla. Wawas nejtinkulla jamun, wawas nejtin, Papi, iremos a la iglesia, nejtin apenas jamun. Manachus ajina kanman chay mana jamoj jinachu. Chayrayku sonqoy llakisqa, chayrayku sonqoy p'akisqa, ma sientekunichu en paz. O muchas veces wakin nillantaj, Pastor, yachallawaj, pandemia apakapun sumaj munasqa wawayta. Arquitecto kanan karqa estudiasharqa, pero wañupun, saqepuwan. Chay momentomantapacha kawsayniy manaña kikinchu. Sonqoy llakisqa, sonqoy p'akisqa. Imanaymantaj? Diospaj palabra nin, Ama sonqoyki phutikuchunchu. Pero qan ninki, pero imaynatá noqa mana phutikusajchu, qan ma yachankichu imaynachus kawsayniy kasqanta. Arí, ma yachanichu kawsayniy imaynachus kasqanta. Pero kayta nisqay uyariway. Señor yachan imaynachus kawsayniy kasqanta. Y pay kaytata nisunki kay jinata uyariy. Ama sonqoyki phutikuchunchu. Cree. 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 Cree faltasunki, hermano. Hermanitay, cree faltasunki. Chayrayku llakisqalla kanki. Problemayki astawan jatun, creeyniyki pisilla. Llakiyniyki astawan jatun, creeyniyki pisi. Kay tarde Señor munan creeyniyki astawan ashkha kananta, llakiyniyki pisilla kananta. Ichá afanes de la vida muchas veces igual llakiyasqa. Que impuestos pagana, que wasi ruwana kashan, wawas mañashallanta, maymanta qolqe jamunqa, auto gastakushan, arreglachinaña kashan, waj autota rantikuy munashanki uj jallp'ata, uj lotecito kay llajtapi cha llakiyniyki chay. Chaypi llakirikuspa purinki, chaypi piensaspa tukuy tiempo. Pero uyariwayrayta. Uj día wañupusunchej, hermanos, hermanas. Nima pasunchu. Un auto se puede ensarrar, se puede gastar, todo se puede terminar. Todas las cosas materiales son pasajeras. Y todo lo que posees y todo lo que tienes, tiene su fin. Todo en esta vida, todo en esta tierra es temporal, pero el cielo es eterno, aleluya. El cielo es eterno. Puedes tener todo o puedes perder todo, pero el cielo es eterno. Amén. Dios. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová. Ajina sonqo phutisqas kanchej muchas veces. Chayrayku Señorta mana suyakuyta hermanos, tukuy sonqo. Chay llakiyninchej, chay phutiyninchej, mas saqewanchejchu Señorta tukuy sonqo sirvikojta. Iglesiapi kashanki, pero yuyayniyki waj ladopi kakushan, sonqoyki waj ladopi kakushan, oracionpi kashanki, ayunopi kashanki, pero llakiyniyki astawan jatun, creeyniykitaj pisi. Chay mas Señor sumaj sirvikojta. Y muchas veces sirvikunki chala lo mala gana Dios tatata. Manaña sirvikunchejchu Señor, ñawpa tiempo jina, ñawpa tiempo Señor, sirvikuna kanja hermanos, hermanas, china kanja hermanos, un día entero chanki hermanos, iglesiaman chayayta munaspa hermanos, palabrata uyarikuy munaspa hermanos. Y ya hermanos, kuti hermanos, kutimushaspa campañamanta, Lomapi hermanos, para wayku granizada hermanos, pachapi puñuyku laqha camputa hermanos, mayman rina jinachu. Kunan tiyan facilidad hermanos, tukuy autopi, kaykama taxi chayachimun hermanos. Noqa nini Villa Oblax, iglesia tal, millán hermanos, chayachimun. Fácil hermanos. No cargacho ni siquiera hermanos, que hay micrófonos hermanos. Aún campopi no vaya predicadora hermanos, sin micrófonos y alichinay tiyan atikusanta hermanos. Tiyapusunkichis chay facilidad. Imata falta hermanos, Señor, sirvikunaypaj. Ima falta. Imata mana saqasunkichu Señor, tukuy sonqo sirvikujta. Uj alabanza ni número 18. Piskunata kirikuyachanis número 18. A ver, yuyaririsonchej. Hanaj pachamanta, Señor Jesucristo, Pay uraykamuspa, cuentata mañanqa. Coro. Munasqa hermano, imayna kashanki, chiriyasqallachu, Diosta suyashanki. Imayna kashanki, hermano. Imayna kashanki, hermana. Kunitan uyasniykichejta rikumuni, pero imayna kashan Señorta sirvikuyniyki? Imayna kashan Señorta qhatikuyniyki, hermano, hermana? Ichá kanki qan ministerio tocarinki, takirinki, pero imayna kashan Señorpaj ñawpaqenpi kawsayniyki? Dios. ¿Cómo está tu vida? ¿Cómo está tu corazón? Imaynatá Señorta sirvikushanki? Si kunan ch'isi wajyasunkiman Señor chay, ima nispalla uyapurakuwaj paywan? Dios tataykita munakunki tukuy sonqoykiwan, tukuy kallpaykiwan, tukuy almaykiwan, tukuy kapuyniykiwan. Imaginatachu Señorta munakunchis, iglesia? Manaña tukuy sonqochu muchas veces kanchik. Muchas veces pusamuspa apenas chayamushanchik iglesiaman. Muchas veces hasta qhellakunchej noqanchik orayta. Muchas veces qhellakunchej, hermanos, Bibliata ñawiriyta. Eso sí tiyan tiempo, hermanos, celularta qhawanapaj. Eso sí tiyan tiempo, hermanos, chaypi chistespi qhawarispa asirinaypaj. Tiempo tiyan TikTok. Jóvenes, chay pujllanas. Pero no waturisqayki, hermano, hermana. Imapi chaymanta edificasunki? Imapi chaymanta edificasunki, hermano? Imapi chay yanapasunki creyente kawsayniykipi? Ni imapi. Eso es el mundo. Chay ima sonqoykita kuruyachin muchas veces. A veces un jovencito jamukun iglesiaman tukuy sonqo. Pero a veces pujllanasta yachaykun y manaña iglesiamanpis rikhurinchu. Mashkhas kaypi mamas chukushankichej, wawasniykichej celularpi pujllarikunku a veces tutas enteros. Pero qan orashankichu wawasniyki nejta? Uj adicción jina jap'inku paykunas. Imaynachus uj drogadicto, hermanos, drogata manaña saqey atinchu. Kikillantaj, hermanos, kunan tiempo, hermanos, jovencitos, celular jap'in y manaña saqey atinchu, hermanos. Noches enteros, muchas veces. Mana puñusqa sut'iyarishanku chaypi. Qanta engañasunki puñushan nishanki qan camawan tapaykuspa chay ukhupipis puñashankankupuni muchas veces. Y iglesia qan, hermano, hermana, tata, mama. Qampis ni tukuy sonqochu Señorta sirvikunki chay. Ima kanqa chay wawasmanta? Ima kanqa chay wawasmanta? Ima imata yachachishan chay pujllayunas? Chay pujllayunas yachachishan maqanakuyta, agresividad, hermanos, paykuna, hermanos, impulsivos kanankupaj, hermanos. Y Diospaj palabra en los últimos tiempos rikhurimunqa, hermanos, runa, q'ala, hermanos, rabiasqa, hermanos, q'ala renegasqa, hermanos, imatapis ruwaj jinallaña q'ala aburrisqa, hermanos. Y kunan tiempopis rikhunchik jina, hermanos. Runata q'ala aburrisqa, hermanos. Vendejpis, hermanos, aburrisqa, ama t'ojpiychu, apaspa apanaypaj t'ojpinki, mana chayqa ama t'ojpipuwaychu. Q'ala aburrisqa, hermanos. Q'ala chejninakuy, hermanos. Uchikan jallp'amanta, hermanos, chejninakushanku, entre familias chejninakushanku, mashkha tatawan o mamawan phiñanasqa, hermanos, mashkha, hermanos, wawanwan mana parlanakunkuchu, hermanos, mashkha, hermanos, igualmente llujch'ankuwan. Ichá kaypi qan mama chukurishanki, mayor de edad kankipis, pero mana llujch'aykiwan apanakunkichu, cuando Diospaj palabra nin, munakuy, munakuy runa masiykita. Cuando qan llujch'aykita mana munakunkichu. Y mashkha kaypi llujch'as kashallankichejtaj ichá mana munakunkichu suegraykita. Mana munakunkichu. Mashkha kaypi wawas kashankichis jóvenes. Estudianki cha, yachanki, yachayniyoj kanki, está bien. Está bien, algunos quizá, ¿quiénes están en la universidad? A ver, los que están en la universidad, levanten la mano. Los que están en la U. Ni un, uno, dos, tres, cuatro. Felicidades, jóvenes. Pero una cosa, jóvenes, escúchenme esto. Escúchenme. La Biblia dice, honra a tu padre, a tu madre, para que te vaya bien. Para que te vaya bien. Si no sabes honrar a padre y madre, así seas el mejor abogado, así seas el mejor profesional, no te va a ir bien. Es un principio bíblico honrar a padre y madre. No importa el defecto que tengan ellos. Una Perdona, perdona. El perdón trae paz. El odio es veneno. Munakuyqa, hermanos, hampi jina. Munakuymanta jinalla, hermanos, mana perdonasqankuraykulla más casi eso ni siquiera wañuytapis atinkuchu. Icha chaylla unquchishasunki. Ichaqa piwan phiñanasqa kanki. Piwan chiqninakuypi kawsanki. Piwan uj demandapi kanki. Masaqasunkichu chay Señorta sirvikuqta, qatikuqta tukuy sonqo mana saqasunkichu. Phutisqa kanki, llakisqa kanki, y Señor nisunki kay tarde, ama sonqoyki phutikuchunchu. Cree, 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 hermano. Cree kay Diospaj palabranpi, Diospaj palabra nin. Phiñanasqachu kanki. Perdonay. Perdonapuy. Pasarisunchik kay. Juan capítulo 15. Juan capítulo 15. Imaneta. Jesús nillarqapuni noqa cheqan uva sach'a kani. Qankuna noqanchik ima kasqanchik? Ramas. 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 K'achito, hermanos, kay t'ika rikukun, hermanos. Creen ajina rama kay jinata qhallallarishanan tiyan, t'ikarishanan tiyan, hermano. Ajina hojitasniyuq k'achito, hermanos, poqoshanan tiyan, hermanos. Kayqa k'achito rikukun. Sitachus kayman apamuyman kunitan, hermanos, llant'ata, hermanos, ch'aki llant'ata kay ladoman. Maynintaman apakuwaj, kaytachu chay ch'aki llant'atachu. Kay t'ikashanqa, kayqa k'achito, kayqa comercito, kayqa poqon, hermanos. Kayqa yesu k'achito olor, hermanos. Sientikun, hermanos, rikukun k'achito kasqan. Señorpaj qhawayninpi kay momento kawsayniyki ajina k'achito kashanan tiyan, t'ikarishanan tiyan, comercito kashanan tiyan, poqoshanan tiyan, hermanos, hermanas. Pero kunan waturikuyqan ajinachu Señorpaj qhawayninpi kashan kawsayniyki, oh ch'aki llant'a rama jinallachu kakushan kawsayniyki. Ichaqa manaña tukuy sonqo hamukunkichu. Manaña tukuy sonqo Diospaj palabranña wirikunkichu. Ch'akipushanki, cuenta qokuy, hermano, hermana. Ch'akipushanki. Manaña kawsayniyki kikinchu, siqawninki, ñawpaqta Señor sumaq servikuq kani imachus pasawan manaña kikin servikuy atinichu. Ch'akipushanki. Manachu atiqmanta qhallallariyatiwaj, manachu atiqmanta t'ikayatiwaj, manachu atiqmanta poqoyapisunman. Señor nin, noqa kani cheqan uva sach'a, qankunataq ramas kankichej. Poqoychej niwanchej, imataq mana saqasunkichu poqojta. Imajtintaq mana poqonkichu. Ima falta. Y permanece, Señor. Nin, hermanos, Diospaj palabra permanecenanchikta paypi. Permanece, Señor. Paypi sayakuy tukuy tiempo. Ajina kachun onqoy, waqay, llaki, problemas, necesidad. Permanece, Señor. Wakin uj problema kajtin kutiripunku. Señor manta karunchakapunku. Pero qan permanece, Señor. Imaynatachus uj sacha plantasqa, hermanos. Sachaqa, hermanos, uj lomapi, uj wayq'opi, hermanos, uj laderapi, hermanos, ima lugarllapipis p'uturqamun chayqa, hermanos, pachampi permanecen. Q'uñi kachun, chiri kachun, pachampi permanecen tukuy tiempo. O qankuna rikunkichiktachu sach'ata haqay lomapi nerqa, noqa mana gustawanchu haqay lomapi kanay. Ripusaq noqa mina asientosman nerqa rikuyachankichikchu, makanchu, hermanos. Permanecen pay, hermanos, kikinpi, hermanos, qhasa tiempo. Permanece, kikinpi sayan, hermanos. Sayakuy qan, qhatikuy qan, kay iglesiapi Dios tata churasunki, kay iglesiapi qan bendición kay, kaypi qan llank'ay, kaypi servicioyki, kaypi Señor churasunki, imallatapis ruwanaykipaj. Ruwashankichu imallatapis? Ruwashankichu, hermana? Poqoshankichu, rikuchishankichu poqoyniykita kay iglesiapi? Ruway, ama hinalla kakuychu. Uj alabanza nin, Hinallachu Diosman risaj. Ajina ch'usaj makillachu chayasaj nin chay alabanza. Chay alabanzaqa qhellaspaj takinin. Ruway imallatapis Señorpaj. Ahora que tienes fuerza, kunan tiyan oportunidad qan llank'arinaykipaj. Tiyapusunki maki, chaki, agradece, Señor, ruway imallatapis. Señorpaj llank'ariy, kay kaypi qan bendición kanayki tiyan, kaypi sirvikunayki tiyan, Tata Diospaj palabra nin. Noqa qanta pusakamurqayki, karu llajtasmantapacha noqa qanta tarikurqayki, pusakamurqayki, imapaj? Siervo y sierva kanaypaj. Maskasqankichis potosinos, mak'aqarichis, potosinos. Kay chika potosinos kasqanchejta. Diospaj palabra nin, qanta pusakamurqayki Potosimantapacha, karu llajtamantapacha, chiri llajtamantapacha. Cochabamba kama, Villa Obrajes kama. Siervo y sierva kanaypaj. Entiende, hermano, entiende, iglesia, chay palabrata. Señor pusakamusorqa, qan wawita icha campopi wiñakurqanki, ovejas burro qhepanpi, wakasqata yachaspa, ma piensawankichu kaypi Señorta sirvikuyta. Señor pusakamusunki kayman, imapaj? Payta sirvikunaykipaj. Sirvikuy Señorta tukuy sonqo, ama sayk'ukuychu. Icha ñawpajpi sumaj sirvikoj kanki Señorta, kunan manaña kikintachu sirvikunki. Pero ima pasan, ima motivo kay tata waturikuy, watejmanta sayarikuy, ármate de valor y comienza de nuevo. Sayariy watejmanta. Nin Diospa palabran, noqa cheqan ñan kani, kawsaytaj. Uyariy kay palabrata. Noqa cheqan ñan kani, kawsaytaj. Entiende? Paylla cheqan ñan, paynejllata janaj pachaman chayasunchej. Uyariy kayta, segunda palabra, noqataj kani kawsay. Payllapi tiyan kawsay. Pay chay sacha, chay sachapi qan rama kanki, q'omer mantienekunki. Pay kawsay, pay kawsayta jaywasunki. Paymanta karupi ma kawsaymanchu. Señormanta karupichu kawsashanki, hermano? Ni pi yachanchu icha. Pero qan yachanki. Manaña kawsashankichu. Wañusqa hina kakushanki. Pero ichá espejopi qhawarikunki ninki, Oh, estoy vivo, kawsashaniraj. Mana Señorpi kashanki chay ma kawsashankichu. Porque nin Diospaj palabra, noqa kani cheqan ñan, kawsaytaj. Mana Señorpi permanecenkichu, mana Señorpi kaspa kawsashaj wañusqa tukushanki. Entiende, hermano. Entiende. Señorpi tiyan kawsay, pay kasqa cheqan sach'a, noqanchejtaj ramas kanchej, hermanos. Y q'omercito kay, poqoy. Imataj motivo? Chayta kunan waturikuy. Imataj mana saqesunkichu Señorta sirvikojta? Imataj mana saqesunkichu Señorpaj llank'arejta? Imataj mana saqesunkichu payta sirvikojta tukuy sonqo? Imataj motivo? Imataj problema? Sayarikusunchej, hermanos, hermanas. Qhawarikuy makisniykita, niy, makisniy bendicionta jap'eqananpaj jinachu kashan, Señor. Kay sonqoy, Señor, qanpaj jinapunichu kashan. Kawsayniy qanpaj jinachu kashan. Reconoce kayta. Y Señor, uqhari sonqo watejmanta. Kanqachu waqay, llakiy, nanay, onqoy. Cheqan sach'apiña kashaspa qan, imajtintaj ch'akipushanki? Iglesia, imajtintaj ch'akipushanki? Ichá ninki, mana runamankuchu noqata. No importanchu. Señorpaj sinch'i valorniyoj kanki. Tú vales un Cristo. Tú vales un Cristo. Levántate, ármate de valor y camina ese camino. Y como Pablo dirás un día, he peleado la buena batalla, he terminado mi carrera. Señor, piña kashanki. Ama ch'akipuychu, iglesia, qhatikuy Señorta, suyakuy tukuy sonqo. Ni Jesús, Señor Jesús, maqhatikuyta tunichu tukuy sonqomanta. Como tata hina qan Dios tatay perdonaway, mana cheqan tata kay atinichu wawasniypaj. Mana ejemplochu kani wawasniypaj. Perdonaway, ni reconoce. Porque con el corazón se cree y con la boca se confiesa. Confiesa al Señor. Heme aquí, Señor, aquí estoy tu hijo, dispuesto a servirte una vez más. Quiero que me levantes, quiero que me uses, Señor. Mis labios hablarán tu palabra, mis labios hablarán bendición y no maldición. No esta mañana no me gusta. ¿Dónde están tus hijos? En vida están muertos. No sé qué puedo hacer. Eso no me deja vivir en paz. No me deja seguir, seguir. Quiero, Señor. Ayúdame, Cambia mi carácter, Señor. Mi temperamento cambia, Señor. No me deja vivir en paz. No me deja vivir. No me deja servirte, Señor. Cámbiame. Yo necesito ser cambiado. Yo necesito ser moldeado. Levántame, Señor. Ahí donde estás, joven, señorita. Si hasta ahora no has honrado a padre y madre, date cuenta, es por eso que no te va bien. No tienes una dirección. Tienes muchas dudas en la vida. ¿Quieres que te vaya bien? ¿Quieres que te vaya bien? Empieza a honrar padre y madre para que te vaya bien y seas próspero en todo lo que hagas. Serás un buen profesional, pero jamás olvides tu madre y tu padre. El Señor te hará grande. El Señor te pondrá arriba. Dice la palabra de Dios, serás cabeza y no serás cola. Gracias, Señor. Gracias, Jesús. Makikita patamo harini. Gracias, Dios Tatay. Kunanmanta sirvikusqayki. Tukuy sonqoywan. Tukuy kallpaywan. Tukuy familiaywan. Yanapaway, Señor. Ama qonqakuwaychu. Kay makisniymanta pusaykachakuway. Angelesniykiwan. Hanaq pachaman chayayta munani. Qanwan kawsakuyta munani. Wiñaypaq wiñaynintinpaq. Gracias, Jesús. Gracias, amado Espíritu Santo. Gracias, Jesús. Gracias, Padre. Gracias, Hijo de Dios. De tus promesas y no me olvidas. Gracias, Jesús. Agradece al Señor, Joaquín, gracias. Padre. Gracias, Hijo de Dios, y de tus promesas, y no me olvidaré. Gracias, gracias, Jesús. Oraré al Señor, oraré, y cantaré al Señor, y cantaré, y porque tú eres mi fiel compañero, y porque tú eres mi fiel consejero. Aleluya. Y porque tú eres mi fiel compañero, porque tú eres mi fiel consejero. Gracias, gracias, Jesús. Gracias, Padre, gracias, Hijo, gracias, amado Espíritu Santo. En tus manos encomiendo mi vida. Amén y amén. Dios te bendice. Gloria a Dios. Gloria a Dios. La hermano man, makita haywari bendecir. Kunanmanta Señor sirvikusunchej tukuy sonqo. Manaña malaganasa, tukuy sonqo nispa haywari. Amén. Gloria a Dios. Gracias, hermanos. Manta. Gracias, pastor. Gracias, hermanos. Adelante. Kay, kay. Gloria al Señor Jesús. Muchas gracias, nuevo pastor.